Crecer puede matarte si tienes un exoesqueleto. Los artrópodos tienen una armadura rígida de quitina. Protege, pero no crece con ellos. Para crecer, tienen que romperla en un proceso llamado ecdisis y salir de su propio cuerpo. Lo que dejan atrás es su exuvia, pero al salir su nueva cubierta es blanda, no pueden defenderse ni moverse bien. Mientras endurece, en la esclerotización, pueden deshidratarse, ser devorados o quedar atrapados si no logran expandirse a tiempo. En el mundo de los artrópodos, crecer significa arriesgarlo todo. ¿Tú aceptarías este riesgo para poder crecer?